pada nggak kepo, biar nggak pada kepo maksudnya. Iya, biar nggak pada kepo karena Bener. tidurnya ternyata selama ini mungkin kita nggak sadar, Dok. Ada yang Iya. negur, gila ngorok lo kuat banget. Gila, gitu. lo tidur barusan nendangin gue loh. Ah masa sih gitu kan, nggak sadar. Nggak sadar, gitu. Nah ada gitu. beberapa perilaku-perilaku tadi, bahkan juga Mbak Reni sih dia mengalami sendiri karena setiap dia bangun, dia itu pusing. Katanya. Kenapa, Bener ya Mbak Mbak? Reni ya? Kok pusing? Ya, jadi kata dokter Ade sih karena oksigen tuh kurang. Oh. Jadi kalau kita tidur sebentar, terus kita ngorok kan, kesedak, jadi oksigen yang masuk ke otak tuh berkurang. Makanya jadi itu yang bisa bikin pusing. Oh itu yang bisa bikin. Hampir tiap hari saya pusing. Hampir tiap hari. Iya. Ya Itu. ampun. Sebelum saya kesiksa ketemu dokter banget Ade. ya. Sebelum ketemu Minum sama obat. Minum obat nggak ngaruh. minum obat nggak ngaruh. Nah nggak kemudian ngilangin. pas konsultasi akhirnya dikasih apa? Dikasih alat. Oh alat apa itu? Itu Ini. akhirnya dikasih alat? Iya. Night guard, coba boleh dikasih lihat nggak? Oh ini kayak retainer bukan sih? Iya. Aku juga kayak ini loh gitu. yo. Oh ya yang pernah Nana pakai juga, Nana juga sampai sana pakai itu kan ya? Iya aku pakai ini. Tapi itu aku pakai melindungi ini. gigi. Padahal Tapi kalau aku- Mbak Reni pakai supaya tidurnya biar bisa lebih nyenyak. Iya. Ditaruhnya di rahang atas. Jadi kalau alat ini night guard ini dia fungsinya diambil gigitan di mana rahang bawahnya dimajuin, jadi gigitannya dimajuin, rahang bawahnya dimajuin supaya jalan napasnya itu nggak ketutup. Ini Nah, jalan napas kayak selang lah, anggap aja kayak selang air. Kalau ketutup setengah itu ngorok, dengkur. Iya, iya, Ini iya. sama nggak sih dengan retainer dok? Beda, Beda. beda karena kalau retain hanya untuk kalau habis pasang kawat gigi atau Iya, nahan biar dia atau lagi tetap pakai menjaga penir, gitu kan ya. Kalau ini diambil nanti posisi desain alat itu dia rahang bawahnya dimajuin. Rahang bawahnya Dimajuin Tapi di nggak posisi bikin camel tertentu, kan? enggak, Nggak di bikin posisi camel. tertentu supaya lidahnya nggak jatuh ke belakang waktu tidur. Oh yang bikin dia tuh Karena- tersedak karena Iya, jalan Lidahnya napasnya ketutup jatuh. karena lidahnya atau otot-otot sekitar oke. jalan napasnya jadi Iya, apa? iya, iya, Oh iya. jadi setelah Mbak Reni pakai itu tidur jadi terasa lebih nyaman. Lebih Oh nyaman. gitu. Terus saya juga Jadi lebih- oksigennya lebih banyak enak masuk. tidurnya. Silakan Mbak. Nah Ini sepertinya apanya dok nih? kalau kita lihat Kalau ini buat setiap rahang orang bawah. tidur tadi itu ngorok Itu kalau atau buat siang tersedak hari, karena ini dipakainya kayaknya malam oksigen hari. yang tidak lancar gitu. Betul. Bener ya dok ya? Pakai Nah aja. ini kenapa sih Pakai aja. membuat ini gini. oksigen tadi atau di saat dia tidur tuh sepertinya pernafasan dia tidak lancar Enggak, gitu. itu yang atas. Iya. Itu taruh di Jadi atas itu. Ini memang atas dong ya? kan kenapa Ada sih? lagi di rumah yang buat dipakai di Oh Nah, bawah. ini ini. kan nih, kita Iya. bisa lihat pemirsa ya di layar televisi Anda juga ada posisi normal. Terus apa Jadi, itu dok bawahnya? Tengah Snoring. ngorok, snoring, Snoring. bawah apnea. Jadi kalau oke. kan tidur kebanyakan kita telentang kan, pas tidur telentang itu jalan napas yang umpamanya sebesar selang itu harusnya kalau tidur telentang, kalau normal tidurnya nggak jatuh-jatuh amat tuh lidah Oh oke. atau rahang bawahnya. Oke. Tapi kalau tidurnya mulai terganggu kadang-kadang atau karena kita makan atau polusi atau Gaya hidup yang kurang sehat. lifestyle-nya kurang bagus, suka jadi jalan napasnya ketutup. Oh oke. Ketutup setengah itu ngorok, dengkur Itu yang apa yang tengah. snoring ya? Iya, snoring. Oke. Yang apnea apa itu? Yang Dok? apnea itu jalan napasnya ketutup semua. Oh. Jadi oksigen makanya nggak masuk ke otak. Takutnya yang itu yang ditakutin. Makanya dia bangun-bangun bisa kayak tersedak atau kaget gitu ya? Iya. Gitu ya, karena ternyata di otaknya saat dia minta tidur oksigen. tadi kayak dia nggak ngambil nafas tadi, jantung Iya. sempat Kayak bisa berhenti diam beberapa makanya. second. Jangka panjang sakit jantung, stroke, diabetes, cancer, Wow. penyakit degeneratif karena bisa jadi karena salah tidur atau terganggu tidur. Ini apa nih dok? Itu nanti Ini sleep apa test. nih? Jadi ini sleep test ya. Polysomnograph. Polisomnograf atau PSG ini tes Oke. tidur. Tadi tes selama tidur. tidur direkam pakai alat-alat untuk lihat oksigennya Wah seberapa. ini kalau suamiku yang direkam dia kan tidurnya silat yang tadi aku cerita. Kalau direkam pakai ini bisa tahu nih dok, Iya. apa sebenarnya penyebab dari dia tidurnya sampai kayak gitu? Iya, Oh. kelihatan berhenti napas apa enggak Oke. selama tidur. Ini apa Terus nih, Dok? kelihatan kalau ngorok. Kalau ini nanti terapinya. Kalau tergantung dari hasil oke. sleep test itu bisa pakai alat ini si PEP namanya. Oke. Kayak pakai masker terus dialirin udara dari mesin. Oh, Jadi oke. kita napas apa enggak tetap dikasih udara supaya oksigennya tetap ada. Oke. Atau kalau dari dokter gigi yang kedua itu pakai night guard. Oh pakai night iya. guard. Oke baik. Nah ini ada. Nah, ini ya, night guard. ini Oh, pakai yang night dipakai guard. Mbak Reni Oh, tadi. Iya. Jadi dipakai Mbak Reni. Jadi kalau malam Iya. tidur pakai ini. Night alat guard ini. appliance. Supaya Oke. tadi pernapasan Tadi dia supaya juga lancar. jalan napasnya nggak ketutup. Nggak ketutup. Karena ditahan si rahang bawahnya nggak jatuh. Oke. Oh, oke. Ini ada pertanyaan
simpel aku, oh ini adalah cara-cara Oh kalau ya, bisa supaya pengen relax. ya, Kan supaya kalau tidur kita relax. sebenarnya harus relax. Kalau Harus nggak bisa relax, tidur. Betul. Makanya kalau nggak bisa tidur itu pasti nggak jauh-jauh karena lagi ada pikiran, Iya, stres. karena nggak Iya, relax kok capek, lah intinya iya. ya. Gitu loh, segala macam main handphone mulu misalnya. Jadi kita tidur itu harus relax ya dok ya. Iya. Ini sebenarnya pertanyaan simpel aku aja sih, Apa itu, pertanyaan Mbak? penasaran. Jadi ada beberapa keluarga aku yang kalau orang tidur kan ya merem gitu ya dok ya, tapi ada yang tidur setengah terbuka Iya. matanya. Kadang suka nyeremin sih. Aku penasaran pengen nanya ini Kenapa sebenarnya. dia tidur matanya itu kayak ngelihat gue gitu Iya, ya? kadang aku mikir gini, ini ada yang Tidur putihnya nggak sih doang, sebenarnya? putihnya doang kelihatan, Ngeri ya. ada yang bola-bola hitamnya itu Melek ya, kelihatan setengah kayak melek. kelihatan. Tapi Mitosnya dia kan sebenarnya katanya tidur. kalau nggak merem banget katanya bandel. Tapi maksudnya aku nanyanya Itu ini kan dari mitos-mitos sisi ya. kesehatan. Tapi Ini dari segi sebenarnya kesehatan kenapa tuh, Dok? baik nggak sih dok kayak gitu? Iya, kalau dilihat tadi ada slide juga sebenarnya kan kategori gangguan tidur tuh banyak banget. Banyak banget, Ah, ya. ah. Iya, salah satunya ya gitu nanti bisa ketendang atau ya matanya nggak ketutup. Nggak ketutup Nggak, maksimal. Tapi itu habit mungkin ya? Atau Iya, ada gangguan, reaksi dari iya. gangguan Mungkin ya? sarafnya dari Oh. yang Keponakanku kadang suka aku pegangin matanya, Biar ketutup. merem gitu. Tapi begitu aku lepas balik lagi. lagi. Iya, kayak anaknya Reni nggak gitu Anak kok saya tidur. juga begitu. Oh, Mbak Reni juga gitu? Jadi tidur Itu kalau kayak kata temennya bisa mungkin... habit sih. Iya. Anak saya yang begitu. Terus Oh, gimana tuh Mbak Reni? Mbak Reni pegangin biar merem kayak aku. Iya. Nggak juga. Dipegangin balik lagi. Iya dong. Iya, iya, Anak itu, saya ya juga itu. tadinya ada sleep apnea juga. Oh. Jadi Dari pas benar umur kayak Rio 3 bilang, tahun. jadi bisa habit lah. Orangnya tidur Iya, mungkin macam-macam. habit Ada yang kali. ada yang ngigo, Heeh. ada yang suka Ngigau, nendang-nendang. Ada yang iya, tadi Rio tidur bilang yang sampai silat. yang atau silat. segala macam Iya. itu kayaknya Itu mah aku habit kalau ya. yang- Mungkin awalnya keterusan kali ya dok ya? Iya, iya. Makanya itu nanti kalau terus-terusan dan mengganggu entah orang tuanya atau pasangan tidurnya ngelihat kok kayaknya terganggu gitu, ya coba cari ke dokter yang mendalami tentang gangguan tidur gitu. Oke. Dok, ini pertanyaan terakhir juga dan mungkin dokter punya solusi supaya saya bisa sampaikan ke teman saya yang tukang ngorok. Oh, Nih, iya. biasanya kalau udah ngorok tuh Aku pikir itu Enak bercanda. banget Aku ya. pikir itu bercanda tapi ada loh orang yang sampai iya. Iya, ada. ada gitu lah yang kayak loh, gitu. ngoroknya enak Atau banget sampai gitu. Tapi kita diganggu loh kayak. itu kenapa gitu. sih? Ada cara nggak dok biar kita kasih tahu? Mungkin Oh, pemirsa iya. juga punya gangguan tidur karena ngorok gitu ya. Rasanya pengen aku plester mulutnya bener deh. Daripada di plester sama Nana, coba dok kasih Iya, tahu bener. caranya Oh yang iya. benar gimana. Ada Jadi cara-caranya. adalah latihan-latihan simple mouth exercise Oke, gimana? untuk ngurangin ngorok. Oke. Contohnya nih, boleh ikutin ya? Boleh, boleh. Kita tiru ya, Ini pemirsa. pemirsa, jadi kayak ujung lidah taruh di langit-langit, Oke. terus ujung lidahnya maju mundurin. Gatel. Ujung lidahnya di langit-langit maju mundurin 20 Ah. kali. Oke. 20 kali. 20 kali ya. Kayak gatel gitu lah ya. Iya, kayak gatel, geli-geli. gatel. 20 kali. Gatel nggak yo? Kayak digelitikin ya. Iya. Oke, Ida. Itu yang pertama untuk ngurangin ngorok. Kedua, semua bagian lidahnya taruh di langit-langit. Kayak Semua mau cetak bagian gitu lidah lah. taruh di langit-langit. Terus kayak diisep kayak mau cetak Mhm. gitu. Hmm, 20 kali. Ya. Iya. Terakhir kayak mau nelen tapi sambil buka mulut. Mau nelen sambil buka mulut dok? Buka mulut, coba mau nelen tapi buka mulut. Ujung lidahnya di gigi bawah. Ujung lidah kayak mau nelen tapi harus buka mulut. Ah. Ya, Buka ya, mulut. ya, ya. Kan susah ya nelen. Iya. Kalau buka mulut susah. Hmm. Sambil nelen kita buka mulut. Nah, itu untuk ngurangin ngorok supaya otot-otot sekitar jalan napasnya lebih Oke. rileks lidah. Itu berapa kali yang bisa Ya, aku 20 bisa. kali Tapi tadi, kayak mau 20 keselak kali. gitu Iya, ya iya. buka Iya. mulut. Oh, setiap gerakan tadi 20 kali dok? Iya. Itu dilakukan sebelum tidur? Iya. Aku bilang sama suamiku, Baik ya. biar dia nggak silat lagi. Nanti Nana bisa konsul Ya. lagi sama dokter Ade. Tapi kita Benar. sudah jam 10, berarti kita saja juga harus pamit nih. Benar ya? sekali. Pemirsa semoga hari ini bermanfaat informasinya. Kalau keluarga Anda yang butuh begitu ya terapi seperti ini boleh diterapkan di rumah. Dan besok kita masih ada informasi menarik lainnya Rio. Ya. Kenapa? Tuh kan, kayaknya aku udah harus tidur lagi Iya, nih. Rio udah harus Matanya tidur udah lagi. langsung kurang nih. Tanda nih, tanda-tanda. Kita Balik besok lagi, iya betul ya. masih ada Konsentrasi informasi menarik banget. lainnya. Pemirsa terima kasih banyak Dokter Ade, Mbak Reni makasih Thank you banyak ya. ya. Kita Ketemu harus lagi pamit dari besok. Intermezzo. Betul sekali. Saya Marina Basnapa. Saya Rio Pambudi, selamat menikmati hari Selasa Anda. Rabu. Oh Rabu, tuh kan? Kayaknya aku harus tidur ya kalau gitu ya. Udah deh, sampai jumpa pemirsa. Bye. Sampai ketemu besok.